Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házir añí onorar uggwá bái Ukimo, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Arakanor bútore Mog bagi ar Ingilla ziín niki Aikkafor ekule ziín niki fara ókkol asé, Rohingyar fara ókkol asé de, iínor modde Mog bagi zulum ottasar gorédde ar Ingilla Mondu dá Busidongottu manúic ókkol aní aní Bangladecor bordaror modde beca beci ze zulum ottasar gorédde ar Ingilla Mog bagi faileyó zulum gorér. Ar yar baade ziín niki Rohingyar dalar asé de, itará yó beca beci Ingilla bordaror modde mari dóri óre tiañ foicá za fare iín beggún loi féler hoddin tun uggwá bái añárar hañsé report goijjé de iínor babote hoiyum. Ar yar babote kessú bidecor hóbor loi eri onorar modde zeddúr fari eddúr onorare hoiyum. Arakanor bútore Mog bagi beca beci Rohingyare genocide gorédde yíanolla buli kessú manúic ókkolottu gór duar sári óre Ingilla zaga sompotti bira bari eri diyóre Bangladecor modde aró bar refugee bana foredde iínor babote Rohingyaye beca beci ferecani zahir goijjé. Ar Ingilla beca beci ziín niki Aikkafor ziín niki gór ókkol asé de, Rohingya ókkol asé, ítarar gór duar ehón beca beci ítarare góttu neli zaibolla buli Mog bagiye order ókkol diye hoddin tun kessú farattu maincé añárar hañsé report goijjé. Ar kessú manúic ókkolottu yar babote bilor mazé ehón bañca mari óre táka forer hoddin tun uggwá bái añárar hañsé report goijjé. Ar Ingilla beca beci ziín niki ekule ziín niki IDP camp asé, Ingilla Bormar ekule ziín niki IDP camp asé, IDP camp or modde yó beca beci Rohingya ókkol hána fina loi óre, dawa ocud gorá loi óre, beca beci tofolik fadde iín tun uggwá báiye añárar hañsé report goijjé de iín tun zana giyé. Ar Ingilla kessú manúic hána fina foóñsai de, ar Ingilla racon fottor ar gólti yó no der, ar Ingilla Mog bagir torfóttun Ingilla ek fara modde 100 bostar dóre Ingilla soil ókkol diye hoddin tun fúna giyé, kintu soil iínor modde beca beci Ingilla lok fusuddo ar Ingilla dán ókkol beca beci asé hoddé, ar iín ítara beca beci no basile hái no farer. Yíanolla buli ítarattú iín háile beca beci diarrhoea ódde yíanolla buli kessú farattún kessú maincé añárar hañsé report goijjé de iín tun zana giyé. Ar Ingilla beca beci Mog bagi ókkole ehón Rohingya asé de iín loi óre mili óre ham goríbolla buli óre Mog bagir torfóttun beca beci planning lodde hongila buli hoilé, kintu asé de Rohingya iínor loi óre mili óre añára beca beci cánti gorí óre Ingilla ek báiyor ek bái, Ingilla ze koum ók goi, ze zati ók goi, ze dórmo ók goi, iín beggún loi óre añára ettefakor sáte táki faribólla buli óre Mog bagir torfóttun zibá niki uggwá NLD r uggwá dhoóñr midiyare interview diye de iín tun zana giyé. Ar Ingilla ítarar torfóttun añára Rohingyare zulum ottasar no gorír, añárare ziín niki Ingilla hóti goittó sar, ar ziín niki Mog ókkol, Borma ókkol, koum ókkol asé de asé, ítarare, ítara beca beci añára Mog bagir uore beca beci Ingilla oinno oinno hotá ókkol, oinno oinno video ókkol Ingilla tuli tuli óre añárar uore enzam diye de yíanolla buli añára yó Bormare sári no diyum buli hoi óre Mogor Tueme Naing zibá asé, ítar torfóttun uggwá dhoóñr midiyare interview diye de iín tun zana giyé. Ar Ingilla beca beci Mog bagiye ziín niki Ingilla Busidongottu ar Ingilla Mondur hári ziín niki manúic ókkol asé de asé, nizor farar modde táki no farir, beca beci gulir abas ókkololla buli, beca beci bum ottasar mare de yíanolla buli Ingilla fara fara fottí rasta rasta rude rude Mog bagiye beca beci main bum ókkol gera gera aijjé de yíanolla buli hotókkunor modde main bum ókkol fure de yían Rohingya ókkole no zane de yíanolla buli óre beca beci ítara Ingilla rasta fara rud ógarar modde neelite beca beci ítarar torfóttun Ingilla dhoóñr hálotor modde asé de iín tun uggwá farattún báiye añárar hañsé report goijjé. Ar Ingilla beca beci Mondu town Háñcora dóddo ar Ingilla Boli Bazaror Ingilla ziín niki farar modde manúic ókkol asé de asé. Ar Ingilla zibá niki Dil Muhammod asé, Dil Muhammodottún Ingilla 100 guru asé, ar Ingilla 80 foijjonto muc asé. Ar ítarar torfóttun iín beggún íbare Mog bagiye Dil Muhammod zibá hoór íbare dóri loi giyé goi, ar íbar guru sóol ókkol, zaga sompotti ókkol Mog bagiye kobza gorí goijjé de Ingilla beca beci ítarar femilittún uggwá báiye añárar hañsé report goijjé. Ar Ingilla ítarar femilittú ziín niki kobza ókkol goijjé, ar ítara ziín niki zulum ottasar gorí, rep ottasar gorí hári loi félaiye, ítara guru muc ókkol ítara ziín niki hári loi félaiye, iín abbar wafes ítarare magger ar ítara wafes ki zuab diye hoilé ítara tuáñra iín tuáñra guru muc no buli hoi óre, tuáñra zodi iín magot dói tákile tuáñrar femili dó mari félaiyum, tuáñrar fúça dó mari félaiyum buli hoi óre, wafes Ingilla Mog bagiye ítarar femilire zuab diye de iín tun zana giyé. Ar íngila beca beci íngila manúic ókkol, ziín niki íngila Nafúrar eçé kessú íngila manúic ókkol asé de asé, gór sóiyoré íngila 20 femili ókkol manúic asé, ítara bañcá bani táikke de góror modé, honó dhoror hálotor modé ítara bica dhor loiyóre nizor janoré sefthi goríyoré táikke de yían olla buli íngila kessú aziya Mog bagi zaiyóre beca beci íngila zulum ottisar goijjé de. Ar íngila farar modé beca beci manúic ókkoloré zulum goijjé de yían olla buli farattú kessú maincé añárar hañsé riport goijjé. Ar íngila ziín niki Busidongottú manúic ókkol, Mondottú manúic ókkol bodhar modé beca beci íngila farar modé góliyoré íngila beca beci zulum ottisar goijjé hoódde íngila beca beci. Ar ítararé íngila Bangladecór ekule faraitó node hoódde. Ar ítara zodi íngila beca beci ítarattú ziín niki dhalar ókkol asé, ítara beca beci íngila Rohingya dhalar uddá Mog bagi loi miliyóre ítarattú ziín niki cúna fati, thiañ foicá ziín asé, iínoré ítara beca beci hátaiyóre íngila lefelor hoódde íntun zana giyé. Ar íngila Bangladecór rifuzi modé faraibólla buliyóre zetará thiañ di farer, ítara farai farer, zetará thiañ di nofarer, ítara beca beci dhalar ókkole mara dara goríyoré íngila kessú mari féledde, ar kessú íngila beca beci kidnap ottisar gorédde, íntun ziín niki manúic ókkol farar íntun uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Aró íngila beca beci Bangladecór sáfoddiya ziyán niki zaga asé, yíanottún beca beci íngila Bangladecór fablik ókkol kessú íngila mas saiyóre duddán gorí háde uggúa manúic ítara só-añc zon manúic íngila Bormar bodhar modé íngila mas saibálla giyé de, éçe bútore Mog bagiye dóriyoré ítararé íngila furafuri ítararé sek goijjé, ítara Bangali de yían ítararé lof faiyé. Ar ítararé mana goijjé de, tuáñra bodhar modé Bormar ekule bodhar ziín asé, iínor modé tuáñra mas saitó nuaibólla buliyóre Mog bagir torfóttun íngila taráre húciyari diyé, kintu ítararé iri nóde, kintu ítararé iri dibou de íngila uggúa thaim asé, thaim loiyóre ítararé ziín niki lo asé, iín mutafek ítara Bangladecór BGBr átor modé wafes gosái dibou hoiyé de yíano zana giyé. Ar íngila beca beci ziín niki ARSA dua ar íngila ziín niki Mog bagir dormiyanor modé beca beci ítara aziya ziyán niki bodhar asé, bodhar modé zero point line ziyán zaga asé, yíanor modé Mog bagi loiyóre íngila beca beci ARSA dormiyanor modé larái goijjé de, éçe bútore íngila beca beci larái ókkol óiye de íngila Thennafor ziín niki manúic ókkol asé de asé, ze ítara dó beca beci íngila bum maronor zoriya gór duar uddá háippe de yíanolla buliyóre. Ar íngila Bangladecór fablik ókkol beca beci dhoror hálotor modé asé de yíano kessú maincé añárar hañsé riport goijjé de íntun zana giyé. Ar íngila beca beci ARSA torfóttun íngila tinnúa fua cóhid óiye, ar íngila dui zon gáli óiye de íntun zana giyé. Ar íngila Mog bagir torfóttun íngila 45 zonor foijjonto mari félaiyé, ar íngila só zon foijjonto Mog bagi íngila ARSA átor modé ziyañta bondi asé de íntun uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Aró íngila ítarar torfóttun malfottor ókkol ARSA ye beca beci kobza ókkol gorí faijjé hoódde yíano zana giyé. Aró íngila beca beci ARSA torfóttun íngila Mog bagi loiyóre larái goríbolla buliyóre mukabela uggúa óiye de thaimor modé íngila beca beci kessú manúic ókkol íngila ítarar torfóttun Mog bagiré íngila beca beci húciyari diyé de, tuáñra añárar loi larái goittó aiyó de ói tákile tuáñraré yó añára sári nodiyum buli hoiyóre ARSA torfóttun uggúa báiye Mog bagiré húciyari diyé de yíano zana giyé. Ar íngila beca beci ehón ziín niki Bangladecór rifuzi kemor modé manúic ókkol íngila bitir billa óiyoré ettefakor sáte ham goríbolla buliyóre beca beci íngila kessú manúic ókkol beca beci ítara kemor bútore fura zindigi gorá foredde yíanolla buliyóre kessú kemor báiyain de RRI TV newsor modé ferecani zahér goijjé de íntun zana giyé. Kemor modé ziyán niki Kutufalong kem fai hon modé uggúa íngila Nobi Husonor guruf ziín asé ítara ekkán góror modé góliyóre íngila biçi iddúa ar íngila bura manúic ókkolóre íngila biçi ainsoré ítara nize baze dói loiyóre kum maijjé de íngila tará femilittún kessú íngila uggúa maiyafua íba foran zar zar óiye, kintu ar uggúa bura maiyafua zibá kum maijjé íba íngila base né no base yían tará femilittú aijjó biccác gorí no farer buli hoiyóre yó ítarar femilir bútottu RRI TV newsor modé hóbor zanaiyé. Ar íngila yar eddu ar íngila ARSA zibá niki asé guruf, ítara miliyóre íngila kessú ARSA loiyóre ARSU íngila tinidai miliyóre ziín niki mujahid ókkol kemor bútottún tula foribó, iínoré tuliyóre tará ettefak sáte ek báire ek bái Ali Hásorot no lakíyoré beggúne ettefakor sáte íngila Arkanor bútore góliyóre Mog bagi loiyóre íngila larái goríbolla buliyóre ARSA torfóttu dua íngila RSO torfóttun íngilla dawot diyé dé hoddé íntun uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Ar íngilla kemp fai hommode ziín niki mabala ókkol óiye, ar yar babote aijja uggúa kemp añçár modde beca beci íngilla hóraf maincé íngilla uggúa báiyoré dole kumaliyóre íngilla zane fúrai félaiye hoddé íntun uggúa báiyor taró femilir bútottun uggúa báiye añárar hañsé beca beci ferecani zahér goijjé. Ar íngilla ingilla óile añára hongilla ettefak óiye dé Arkanor bútore góliyóre íngilla ziín niki ducmon asé tarálloi larái gora forer. Ehón zodi kemor bútore ek bái ek bái fúrai féler, ódode añára hongilla ettefakor modde aiccí dé, añára hongilla ettefak óiye dé, yián kemor bútottun aró bar haçahaçi kúnakúni óiye dé yíanolla beca beci ferecani zahér gorer. Ar íngilla beca beci WFP ttu íngilla racon homanor zoriya kissú refujir modde zedún niki refuji asé, ínor maa boin ókkolore beca beci ferecani zahér goijjé. Ar íngilla age zibá niki 12.5 dholar foijjonto modot goríto, íntun ehón íngilla 7 dholar foijjonto íngilla modot goríbolla hoiyé dé íntun zana giyé. Ar íngilla 7 dholar ba 6 dholar foijjonto íngilla bondó gorí diyé dé yíanolla buli beca beci Rohingya ókkole ferecani zahér goijjé. Kintu age zingilla hóti nuó manúic ókkol iya íngilla zodi racon mottor homon de dóri gele ítara hái no faribó, loi no faribó, íngilla manúic ókkol kúnakúni bec óibo dé yíanolla buli kissú maincé ferecani zahér goijjé dé yíano zana giyé. Ar íngilla Bangladecor hókumotor fottu ar íngilla UN Security Council ottu WFP r hotá hoibar ezazot asé dé íbar torfóttun Amerikan zibá niki Donald Trump asé íbar hañsé íngilla aijja ekkán statement lekíyore íbar hañsé foóñsai dé yíanore íbar torfóttun íngilla statement yían íbaye beca beci íngilla UN Security Council or WFP r íngilla íbar hañsé dorhás goijjé dé, íngilla mumkin añárattun íngilla gorá foredde ói tákile refujir modde mabala iínore añárattun ziín niki íngilla crime awareness, ziín niki íngilla Folostinot uddé Israelor modde, ar íngilla Ukrainor modde ziín ókkol mabala ókkol ódde asé, Bormar modde ziín mabala ódde asé, iínore cántir sáte ar íngilla larái re tíya goráiyore íngilla añárattú ham gorá foribó, ar íngilla ziín niki larái goré dé iínore tíya goráibolla buli añára ibá racon bottor bondó gorá giyé buli hoiyóre Donald Trumpor torfóttun WFP hotá hoibar ezazot asé dé ibáre zuab diyé dé íntun zana giyé. Aró íngilla beca beci añárar ehón ziín niki Rohingya Doctor Yunus zibá asé íbar torfóttun beca beci íngilla Rohingyalla zaga ba zaga íngilla Russiar Prime Minister loi, Chinar Prime Minister loi dol óiyore íngilla refujir babote, repatriationor babote hotábattára hoiyé dé íntun zana giyé. Ar íngilla Chinar Prime Minister e Rohingya refugee kemor modde modot goríbolla buli hoiyóre íbar hañsé dorhás goijjé. Ar íngilla kemor bútore ar Rohingyaye genocide goijjé dé íngilla fulic ókkole manúic ókkolore mani dóre ziín goijjé íin ehón Mog bagiye íngilla aró ebbar Mogore íngilla zulum goré dé íntun zana giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.